Meithal a kivaipohna khang ahi a chu, ahat papa hin a, atoupha na gam gam hi avaipoh khang hi. Hichu eihon chance ilah tou uva ahile, ilah them uva ahile, tua kahin sei gam chu itoupha jou uva ahile, Kolgam chu itile hung kisem pha a phat a kivaipohna um dem ti kisei thei lou. Kum 10 jong sot thei, kum 10 val jong sot thei. Hiche sunga chu in igam chu kisem tuh thei hita chu. Jou a kahin sei ho, in chen dan in a gam li jong le. Hichu in sem tuh teng le, Kolgam chu kipu tuh teng le chun ei chu abaisa kita chu. Hian, state muna dinga hi kei vangin akihah nai le, India sanga hi Kolgam a hi tua hi step khat bai jo a kamu. Hichu, thumna ding government ipi ding pi lou ding talou tua chu, igam i toupha le, tia hi pan i ding ahitai ti chu het ngai hin tino. Hi chance kilha suai le Kolgam a jong state in iti chan jong kini hi, kimu jou ta hi ve. Ahi chu, table chunga sei dinga chu ithei lou. Eiho dinga chu mi kilhom in tino. Hia chu tu kivaipohna nung a sepai meithal khang jo ahi gamla a cheu teng le in chen in sem a population i sem phat ngai. Cheu teng le chun, gam hung kicheh teng le population hi a kam uvin, ka gam u hi a hichan chu ahi ti chu ngampi la sei ding i toupha le i a hi ding. Pa hi abai a bai a kamu in tino. Compare to Manipur demand chu. Ahi chu Manipur lang chu hi mo pon te tina hilou. Hi te te ding a chu ahivang a hi khat chu ipi ham ta. Tua Kolgam a hi, koima chan nangin thal chu ahin ti um thei talou a hi. Hiche revolutionary phat na hi ho. Gam luna dinga hi sepai itam nei uva, thal la hi mi tam nei uva, i hat uva le, Manipur boina jong khu chan gei man su, an suhlhap thei ahi. Ajeh chu Manipur a Meitei te kisonna le, i sopi ho kisonna chu ami ho hi Kolgam a kisel. Na. Mi ho hi Kolgam a kisel, Tamu gam a hi um. Tua jong asang a um. Hiche jouse khu, ahung kisuhmang a, ahung kitoupha teng le, Manipur a jong hin ko teu peng ngam thei hi. Ajeh chu amaho le access um talou. Hoiya thal a la diu ta, na, um dan chu. Ti hi a chu, vacha, meichang khat a vacha ni kikapna tiu tabang ahi. Kolgam a hi, Kolgam a hi movement hi phatah a i bol doh uva le, Manipur movement hi nasatah a support na bol ding. India government jong atil sanga Kuki te in kihoupi thei diu chu. Ajeh chu India le Burma road na, Moreh Tamu kitoupha ding ahi phat na chu, Kolgam langa eiho toh kihouto lou le India jong ma bol thei talou le ahi chu. Tua dinga jong i kihoupi pan u ta chu. India. Ahivanga chu Kolgam khu hat le van Manipur a eimi ho jong hi ahin ja jep diu a kamu chu.